Naalakkersuisut Inatsisartullu ivertinneqariarpata Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaanik suliassaq aallartinneqassasoq naalakkersuisunngortussat neriorsuutigaat. Qaqugu taanna naatsorsuutigisinnaassavarput taamatut Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa? Tassa una qularnanngilaq, qinigaaffa una aallartippat taava sulineq aallartittoq. Taavali neriuppunga uanga tassaminngaanniit qinigaaffiit tullianinngaanniit, tassa kommunip qinigaaffia una eqqarsaatigalugu, tullianinngaanniit taanna aallartitsinnaassasut, kisianni soorunami aaqqissuusseqqinneq taanna apeqqutaassaaq, kisianni tassa una qinigaaffa aallartippat taava aamma suliaq aallartittoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi 2014-imiit 2018-imut atuuttussami suliniutit sorliit siulliullugit piviusunngortinneqassanersut pillugu Demokraatit sinnerlugit atsiortoq Andreas Uldum apersorniaraluaratsigu pingasunut piffissaqarnerariarluni pingasunngulivissoq piffissaarulluni nalunaarpoq. Anguniakkat tamarmik ukiut sisamat ingerlanerani anguneqarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaapput ukua tamarmik? Naamik. Kisiannili pingaarnerpaaq aajuna suliat aaqqissuusseqqinnerit taakku aallartinnissaat, tassa taanna pingaarnerpaajuvoq. Annertunerpaartaa angusinnaavagut. Kisiannili aamma ilai suliat ingerlasiipput taanna maligalugu. Imaappoq qularnaarusutsimavugut nanginneqassasut, isumaqatigiissut naapertorlugu. Nunatta karsiata ukiup naanerani 275 million koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnissamullu isumaqatigiissummi allassimasut aamma akisussangatinneqarput. Soorunami tamatigut akisuujuaannarpoq, inuiaqatigiinni ingerlatsinni akisuuvoq. Taamaammat aamma, kisianni una eqqarsaatigisassat soorlu mittarfiit eqqarsaatinngitsigit, tassa taakku immaqa ersarinnerpaasinnaapput. Aningaasarteqqaatsigut avataaninngaanniit aningaasaleerusupparput, kisianni siunissamut taanna tamarmi aningaasaliineruvoq, takornariaqarneq eqqarsaatinngitsigit, inuussutissarsiorneq eqqarsaatinngitsigit, inuit angallannerusinnaanerat eqaatsimik.